مثل هذا المجلس ومثل هذا الاجتماع في هذا المكان الشريف وفي هذا المقام المنيف تنبغي المصارعة والمسابقة والمغانمة، والسابقون السابقون أولئك المقربون. قال أهل العلم عند يكون قرب الإنسان يوم القيامة من الله تبارك وتعالى ويكون سرعته في المرور على الصراط، يكون ذلك على حسب مسارعتهم ومسابقتهم إلى مجالس الخير، إلى مجالس العلم، إلى مجالس الدعوة، إلى مجالس العلماء. فهذا المجلس لا شك إن شاء الله تعالى تعود بركته علينا وعلى أهلنا وعلى أولادنا وعلى بناتنا، بل على الوجود كله بكل خير. كيف لا؟ من الذي أسسه؟ أسسه السيد الإمام العارف بالله، الإمام الهمام الداعي إلى الملك العلام الوارث لجده عليه الصلاة والسلام الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي. نسأل الله تعالى أن يجعل الأسرار وبركاته ونفعاته في أولاده وفي أحفاده، وأن يكون هذا المجلس وهذا الاجتماع معمورا إلى يوم الدين. قولوا آمين. آمين يا رب العالمين. ذكر بعض العارفين أنه ما يعقد مجلس علم ولا مجلس خير ولا مجلس دعوة إلا وأنشأ الله تعالى من ذلك المجلس سحابة بيضاء فيسوقها إلى قوم لم يعملوا خيرا قط فيمطرها عليهم فيصيرون كلهم من السعداء. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. العلم يلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. ما خلق الله تعالى الخلق إلا ليعرفوه وليعبدوه، ولكن مفتاح المعرفة ومن مفتاح العبادة هو العلم. لقد بعث الله تعالى الرسل بالشرائع إلى الناس ليعلموهم ويرشدوهم ويبلغوهم، ثم خلفهم بعد ذلك العلماء، فهم خلفاء الرسل وهم نواب الرسل، فتقربوا إليهم وتعلموا منهم، ثم علموا أولادكم وأهلكم وجيرانكم وأصحابكم والمتعلقين بجنابكم. علموهم وأرشدوهم وبلغوهم. لأن الإنسان إذا قصر في ذلك سوف يتعلقون بيوم القيامة وسوف يوقفون بين يدي الله فيقولون هذا يا ربنا لم يعلمنا ولم يفقهنا ولم يعذبنا، فيقتص الله تعالى منه فيصيرون خصماء يوم القيامة، صداقة في الدنيا وعذاب يوم القيامة. ولهذا يقول الله تعالى الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. وقال عليه الصلاة والسلام كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. تعاونوا يا إخواني على ما ينعش الدين، على ما يحيي شريعة سيد المرسلين، صاحب العلم بعلمه وصاحب المال بماله وصاحب الجاه بجاهه، لينفق ذو سعة من سعته، فمن قدر عليه رزقه فلينفق بما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. فدعوته عليه الصلاة والسلام باقية، دعوته عليه السلام باقية، فانصروها بأموالكم وأقلامكم وأموالكم حتى تنالوا شفاعته صلى الله عليه يوم القيامة وترافقونه في الجنان العالية. فمن كان يحب هذا الحبيب صلى الله عليه وسلم فليحمل لواء الدعوة وليأمر بالمعروف ولينهى عن المنكر. فمن عرف شيئا من العلم وجب عليه أن يعلمه غيره وأن يرشد غيره. الآن تجد كثير من الناس يجالس الجهال ويخالطهم ويعاشرهم ولا يرشدوهم ولا يعلموهم ولا يذكروهم بأمور دينهم ودنياهم. وقد ورد في الحديث أن العلماء
ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحبل وافر. وأن الله تعالى ملائكته يصلون على معلم الناس الخير، وإن العالم لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء والطير في الهواء. الدين الإسلامي قائم على أساس العلم والمعرفة، فلا ينبغي للمسلم أن يبقى بعيدا عن نور العلم، فإن العلم نور والإسلام نور والقرآن نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ومن لم يجعل له نورا فما له من نور. أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. العلم نور والجهل نار، الجهل نار لدين المرء يحرقه، والعلم ماء لتلك النار يطفيها. فيجب على كل أحد أن يأخذ وأن يقتبس من هذا الميراث النبوي، فإن العلماء ورثة الأنبياء كما قلنا لكم، أن يقتبس من هذا الميراث النبوي. مرة من المرات سيدنا إمام أبو هريرة الصحابي الجليل دخل إلى السوق، ووجد أهل السوق في بيعهم وفي شرائهم وفي غفلتهم، فناداهم: يا أهل السوق أنتم ها هنا وميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم في السوق في المسجد. فتركوا أسواقهم وذهبوا إلى المسجد، فلم يروا إلا رجلا يقرأ القرآن أو يصلي أو يتعلم أو يعلم، فرجعوا إلى أبي هريرة فقال: يا أبا هريرة كذبت علينا، ماذا رأيتم؟ رأينا كذا وكذا. فقال أبو هريرة: هذا هو ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإني سمعت رسول يقول: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ بحبل وافر. الإسلام يا إخواني، الإسلام يا إخواني يحثنا ويشجعنا على الاتحاد وعلى الاجتماع وعلى الاعتصام بحبل الله. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وقال عليه السلام: المسلمون كالبنيان يشد بعض بعضا. ووصف عليه السلام الأمة الإسلامية بقوله: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. يا إخواني كانت الأمة الجاهلية بدوية متفرقة مختلفة، تحارب القبيلة الأخرى، ليست لهم حكومة وليست لهم نظام وليست لهم دين سوى عبادة الأصنام. كانوا يأكلون الحرام وينهبون الأموال ويعيدون البنات. فلما جاءهم الإسلام قلبهم في سنوات معدودة إلى أمة مجتمعة الشمل متحدة القوى، لها حكومة يرأسها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم خلفاء الراشدون، ثم من بعدهم التابعين الأئمة، من بعدهم الأئمة المهتدون، ثم الأبطال الفاتحون كأمثال الإمام عمر بن الخطاب والإمام علي بن أبي طالب والإمام خالد بن الوليد والإمام سعد بن أبي وقاص والإمام قتيبة بن مسلم والإمام طارق بن زياد وغيرهم. وانتشر الإسلام وعمت حضارته أكثر المعمورة في أنحاء العالم، فأصبح المسلمون هم أسياد العالم. ولكن لما حصل تفرق بين المسلمين واختلفت كلمتهم وضعفت عقيدتهم الإسلامية ونبذوا أوامر الإسلام وتعاليمه وأخلاقه، تبدل عزهم إلى ذل ونعيمهم إلى بوس، واستعمرتهم البلاد الأجنبية
وصرنا الآن على حالة التي نحن عليها. نسأل الله تعالى أن ينصر الإسلام والمسلمين وأن يعز الإسلام والمسلمين وأن يصلح من في صلاح الإسلام والمسلمين ويهلك ويدمر من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين وأن يصلح أمور المسلمين وأن يولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم وأن يجمع كلمتهم وأن ينصرهم على أعدائهم وأن يجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله وأن يحققنا بحقائقها ودقائقها ورقائقها وأن يلزمنا طرائقها وأن يحيينا عليها ميتنا عليها بعثنا عليه من الآمنين الذي لا يخافون عليهم ولا يحزنون بفضلك الله العالمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masyarul habaibul kiram wal hadirin al muhtaramin, tadi telah kita dengarkan bersama mawaid dari tamu kita yang datang dari kota Madinatul Munawwarah, Al Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Beliau setelah mengucapkan alhamdulillah basmalah walhamdulillah dan salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau menganjurkan agar kita selalu bergegas, selalu berusaha untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, menegakkan agama Islam ini dan mempelajarinya secara sungguh-sungguh. Masyarul hadirin rahimakumullah, dengan jalan inilah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, orang akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat kelak. Mendekatkan diri, berlomba-lomba untuk menegakkan agama Allah ini dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala akan memberikan satu kedudukan kelak di akhirat nanti. Masyarul hadirin rahimakumullah, cara kita bermusabaqah ini akan membawakan keberkahan untuk kita. Apabila kita bermusabaqah, keberkahan akan kembali kepada kita sekalian. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, Islam datang dengan kebaikan-kebaikan yang diberikan kepada kita. Kemudian kita berkumpul di majlis yang mulia ini, majlis yang telah diasasi oleh Al-Habib Al-Allamah Qutb min al-Aqtab Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Habashi. Ini adalah majlis yang penuh dengan keberkahan. Lalu majlis ini diisi dengan asrar, keberkahan-keberkahan yang selalu diberikan oleh Habib Ali, dititipkan kepada anak-anaknya, lalu kepada cucu-cucunya. Dan kita pun yang berada di sini insyaallah tidak luput dari keberkahan dan asrar tersebut. Masyaallah hadirin rahimakumullah. Dan insyaallah menjadikan perkumpulan ini langkah kita untuk berkumpul lagi dalam kebaikan dan di akhirat kelak. Masyiral muslimin rahimakumullah, orang yang berkumpul di majlis-majlis seperti ini adalah majlis yang baik. Orang yang berkumpul di sini la yashqa jalisuhum, orang yang tidak akan durhaka, akan sia-sia. Masyiral hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mengutus para rasul dengan syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian para rasul itu digantikan oleh para ulama. Kemudian dilanjutkan oleh orang-orang yang setelah mereka. Karena itu ilmu yang dibawakan oleh Rasul, oleh para ulama adalah ilmu yang berharga. Penting untuk kita mempelajarinya. Ajarkanlah ilmu-ilmu tersebut kepada anak keturunan kita. Berikan petunjuk-petunjuk untuk mereka sekalian. Masyiral hadirin rahimakumullah. Kalau seandainya kita belum mendapatkannya, maka kita perhatikan diri kita. Kita berikan petunjuk tersebut. Bagaimana kita isi agar kita menjadi orang yang mendapatkan petunjuk. Masyiral muslimin rahimakumullah. Kalau kita perhatikan saat ini, banyak orang yang lalai. Banyak manusia-manusia yang lalai. Nanti di akhirat pun dia akan mendapatkan kerugian. Orang yang lalai tersebut akan mendapatkan bagian di akhirat kelak. Dia akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang anak-anaknya, tentang keluarganya, dan juga mereka akan dipertuntutkan karena sebagaimana yang diisyaratkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kamu adalah sebagai pemimpin dan setiap kepemimpinan kamu itu akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat. Masyiral hadirin rahimakumullah, di sini juga beliau menganjurkan agar kita semuanya menyampaikan apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam menurut kemampuan kita masing-masing. Yang memiliki harta dengan hartanya, yang memiliki ilmu dengan ilmunya, yang memiliki kemampuan, kekuatan dengan kekuatannya. Yang penting mereka berjalan melaksanakan tugas yang diperintahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, menyampaikan apa-apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga mengisyaratkan akan tingginya ilmu dan alangkah rendahnya orang-orang yang bodoh. Masyiral hadirin rahimakumullah, karena para malaikat Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya mengucapkan salawat kepada ahli ilm. Innallaha wa malaikatahu yusholluna ala muallimina nasil khair. Allah dan para malaikatnya mengucapkan salawat, artinya menurunkan rahmatnya, mengampuni dosa orang-orang yang mengajarkan kepada kebaikan.
Jadi beliau menganjurkan untuk kita selalu bagaimana berusaha mendapatkan ilmu agar dapat mengajarkan ilmu tersebut kepada orang-orang lain. Bahkan orang yang belajar ilmu mendapatkan istighfar dari ikan-ikan yang berada di laut, burung yang terbang di udara, semuanya mereka beristighfar untuk orang-orang yang belajar ilmu pengetahuan. Ilmu itu adalah nur, ilmu cahaya, Islam juga cahaya, beliau nyatakan. Dan kebodohan adalah api yang bisa membakar dan menghapuskan, membawa kita kepada kesesatan. Kemudian ilmu akan menghapuskan dan mematikan api tersebut. Kebodohan akan musnah apabila kita memiliki ilmu. Kegelapan akan hilang apabila datangnya cahaya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Beliau membawakan sebuah cerita yang diriwayatkan dalam hadis oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah pernah pergi ke pasar. Lalu beliau menyatakan, "Ayuhan nas, kenapa kamu kumpul-kumpul di pasar? Sedangkan di tengah-tengah kota Madinah lagi pembagian waris Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada bagi warisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kamu kumpul di sini?" Orang-orang pada bertanya-tanya, "Di mana?" "Di Masjid Nabawi ada bagi harta, bagi waris," katanya. Mereka pada bergegas menuju ke Masjid Nabawi. Ketika didapati di Masjid Nabawi, mereka tidak dapatkan melainkan orang yang sedang membaca Al-Quran, orang yang sedang berzikir, orang yang sedang belajar ilmu pengetahuan. Lalu mereka kembali kepada Abu Hurairah, "Ya Abu Hurairah, bagaimana engkau nyatakan di Masjid Nabawi ada pembagian harta atau ada pembagian waris, tapi kami tidak dapatkan melainkan orang-orang yang membaca Quran, orang yang zikir, orang yang sedang belajar ilmu pengetahuan." Beliau menyatakan, bukankah warisan Rasul itu ilmu pengetahuan? Bukankah warisan Rasul itu adalah ilmu pengetahuan? Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Karena itu al ulama warathatul anbiya, wal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warathul ilm. Itu yang diwariskan oleh para anbiya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kemudian beliau menganjurkan kita juga agar bersatu, agar kita berpegang teguh dengan syariat Allah, agar kita berpegang teguh dengan syariat Islam ini. Jangan kita bercerai-berai. Orang mukmin yang sebenarnya adalah mereka yang saling cinta, saling bersatu. Apabila seseorang dari kita mukmin yang lainnya terganggu, maka kita akan merasakan sakit daripada gangguan tersebut. Ini yang penting kita wujudkan pada jiwa kita. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Dan beliau juga memperingatkan agar kita benar-benar menjaga makanan kita semuanya ini untuk kebahagiaan kita, karena waktunya yang sangat singkat dan agak buru-buru. Jadi saya mohon maaf. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل سيدنا محمد، اللهم ارحم سيدنا محمد، اللهم اجبر سيدنا محمد، اللهم انصر سيدنا محمد، اللهم علي بين قلوب الخير ودفع شر بعضهم عن بعض، اللهم ول عليهم خيارهم واصرف عنهم شرارهم، اللهم لا تحرمنا خير ما عندك وشر ما عندنا، وتب علينا الله توبة نصوحا تزكينا بها جسما وقلبا وروحا، واجعل معنا هذه تبعا مرحوما، وتفرقنا معك تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا شقيا محروما، وان الله يصرفنا من هذا المكان، من هذا المجلس، من هذه المحضرة، مغفرة ذنوبنا، مستور عيوبنا، مقضية حوائنا كلها دين ودنيوية بجاه خير البرية، يبلغنا إلى كل بنية، ويصلح القلب والعمل العني والآلام الذرية، ويحفظنا من كل أذية، من كل بلية، من كل شكية، ويجعل خواتمنا كلها مرضية برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج علينا على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج علينا على جميع المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج علينا على جميع المسلمين فرجا عاجلا مع اللطف والعافية برحمتك يا ارحمين، وأحينا مسلمين ودوام مسلمين، وألحقنا بصالحين، وهب لنا يا الله ثواب الشاكرين ونزل المقربين، مرافقة النبيين ويقين الصديقين، حتى توفنا على ذلك وأنت راض عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم أحينا عليه حي وأمتنا عليه يميت وابعثنا عليه باعث من الآمنين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بفضلك اللهم يا رب العالمين. بسر الفاتحة. فاتحة.